In a fire incident between your mother and your husband, who will you rescue first? Yeah, I will rescue my husband. I rescue my husband. My husband na. Normally, if na you, no be your wife you rescue. Sure. Which kind question be that one? Why would you say your husband? Because your mother is right here now. I know. I dey see my mama. I see my mama. If you too look my mama well, you see say white hair don dey her head. My husband is still, my husband young. Let me see my husband. Tall, dark, beard gang, handsome, hard nipple. Oh my God. I go let that kind thing burn for fire. God, I beg o. Who? Sure. No, no, no. You said you go save who? I save my husband. Baba. Eh? So you go save your husband, leave me wey born you. Eh? Mommy, oya, wait, wait. Queen! If fire dey burn me and daddy, who you go save? You no save your husband. I go save my children, I go save my husband, I go save everybody together. Mama! So you say you go save your husband, leave me. No, I mean when you have a chance to save one, who will you save first? Which one? Oga, no be that one we dey talk so. Na this one we dey talk so. Mama, since you no fit answer me, answer my own. Na my husband I will save. You don You go save your husband. Mama, how many years you Why you make you save your husband? You know when you start to stay senior my husband. Jesus. Okay, that 30 years wey you don use, make my husband see enjoy. Wait, if I no born you, your husband go say you marry. Mommy, if you If I slap you, eh? If I slap you that matter, you say you go take save your husband, leave me, eh? You go run, leave you. Mommy, if I no still die, I go call people come. I go call people. I go call daddy down. Me? Maybe like one side that go burn before we reach there. But I'll first say, man, I no fit allow that man. I no fit anything no dey touch his skin. His skin is my priority. No be that your husband wey me dey see so. No be that your husband wey you carry come house wey come put money for your head. Eh? Wetin he get to offer you, queen? Okay, after You know say na because of one thing you marry am. After you don chop bride price. After you don chop bride price, you wan make me die. My own dimba. Wow. My own dimba, you wan make die. Wow. Queen, wetin you do me so, eh? Your pikin go do you. Children go do you, queen. Queen, since when you take marry, you don born? I no fit curse my pikin. You know, I marry your papa. You no reach 1 month. Wey knack me belle, I born you. Eh, queen? You say you go save your husband, leave me. Me don born one. Today, eh? Me don born one. See, eh? Me let my brother there. My own dimba, me die. Me for no born. Wow, you go leave me, queen.